Mo dir ou, se à vous koze la, hein. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Boukou lanfaz lor le problem de ladrog. E mo finn mem koz, Moris, enn leta osean, nou bizin, mo koz, le problem dan bann diferan sekter. Si azordi, ou pena dizef, ou pena poule, se enn skandal. E mo ti koz, seki nou apel prodwir seki nou manze, manz e manz seki nou bwar, otan ki posib. Otan ki posib. Alor, sak orater, parski nou osi introdwir bann nouvo kandida, e le meeting a ete prezide par enn zenn, hein, ki tien boukou de promes, Madam Doriaou Roubna, e apre, nou finn trouv enn nouvo veni, enn personn dexperyans ki konn le sekter di tourism. E sa, se le pilie de lekonomi, enn de pilie de lekonomi, nou kamarad Sidney Pierre. E Vedava Lamoodi, enn personn boukou de verv, touzour o parlman, e ki konn, kouma mo servi enn bon mo, cut, hein, ses adversaires to proper size. Donk, apre, ou finn gagn diskour di prezidan di Parti Travayis, Leu-Govind, hein, Madam Leu-Govind, nou finn tann li, seki li finn dir, parski li konn, li finn ena enn proksimite avek Xavier Luc Duval, le PMSD, zot ti santi zot ofiske lafason finn ena enn flagran violasion de valer, de norm, hein, e de la demokrasi parlmanter. E al alankont mem de seki nou apel le basic norms de ninport ki parti politik, hein. Alor, se sa lapolitik ki nou dir, ok, se enn deal pou fer le fis et le speaker de Lasanble, e enn deal politik parski se enn lalians in the making. Donk, mem si pe dir, li fer serman lor so latet so trwa zanfan. Wi. Me se sa, se enn deal in the making. Wi, bien sir. Bon, finn trouv Misie Xavier Duval, mintnan, li ena enn proksimite avek Gary Ramano. Donk, fode pa dir de soz ki son pa politically correct. Yeah. Alor, sa meeting la, se te enn meeting de la sirkonskripsion, parski kot Xavier Duval osi finn vini sou banier de lalians dirize par le Parti Travayis, hein? An 2019. 2019. E mo finn akote mo kamarad Xavier Duval, e se bien ke omwin nou finn fer de, mo sagrin, enn dimoun pa ramas kanenn, hein, de son anvergir, gran minis de finans dalor, pa finn. Bon. E kanmem, ena, kouma dir, se enn santiman, me enn realite osi de traizon e de lasete. Kifer mo dir sa? Parski ti bizin, ou pa kapav et enn lider d'enn parti ki asiz o ran de lopozision, me ki fidel avek le gouvernman di zour. Alor, mo apel sa enn komedi ankre dan le realite trazik di PMSD. Se lwin de la di PMSD, kouma dir. Enn ti kestion. Wi. Bann zournalis etranze, frankofonn, ki swiv Moris, e ki mem konpran kreol, zot inn inpe soke, inpe riye, zot inn trouv sa enn boufonnad, mo servi mo mo, boufonnad, ki ou dan lopozision, ou ankor siez dan le ran de lopozision, dan konfigirasion kan ou get lemisikl, e ou met enn motion de blame kont le lider de lopozision di moman. Kouma dir, bann dimoun dan Frans, mo pou dir ou, bann RFI, ena bann dimoun ki kamarad, bann dir, "Me se kwa sa?" Mo dir, "Be mo pa kone se kwa." Mo osi, mo etone ki le lider de lopozision sibir enn motion de blame de la part de celui qui a été leader de l'opposition il y a quelque temps de cela. 137 PNQ, Misie Xavier Duval inn poze, 137 PNQ, dont sertin inn fer permet eklat enn kantite bann ker. Me kouma li pe vinn met motion de blame lor? Donk, bon, kouma ou trouv sa, ou ki enn vie di parlman? Be, sagrin, me li paretre, pena, li enn non-sans. E se, mo pou dir, Xavier Luc finn kre listwar, me pour les raisons qui sont pas correctes, hein. Pour les mauvaises raisons. Pour les mauvaises raisons. Pour les mauvaises raisons. E apre, li, Mo pa pou dir seki misie, le kamarad Domingue finn dir. C'est du jamais vu, jamais entendu, hein? E ki li pa, si demin ou le met enn kes lakour, fasil, hein? Li pa tien larout ditou. E ankor enn fwa, li al a lankont de la bonne marche de la démocratie parlementaire. E la reaksion de Xavier Duval, se tit for tat. Parski, wi, savedir, ou met enn motion de blâme kont le speaker ki nome, seki se fe dan ninport kel boukou pei, e li, an retour, li donn enn motion. Mwa, ena lontan, mo rapel, kan nou ti tipti, toultan, li ti fer tou avan. Alor, lerla, li met enn motion de blâme kont. Wi. Alor, li, se, kouma dir, mo konpran, li touzour ena enn relasion papa anver zot zanfan. Me li dir, Adrien, nou met enn motion de blâme, parski nou panse ki, il est vrai, li ena legalite, koz ki ena la tyrannie du nombre, de soutien devan du gouvernman, e pou nou, li pena lezitimite. Li osi sinp ki sa. Hein? Alor, donk, li enn reaksion, on va dir, inpe anfantin, tit for tat. Me mintnan, si ou le amenn enn motion kont enn personn ki leader de lopozision, premierman, pena mem enn, kouma nou dir, enn avi legal. A la riger, seki mo'nn koz avek bann personn ki exper an matier konstitisionel, wi, ki konn la, konn lalwa. Odela d'enn, kouma dir, tongue in the cheek, enn sourir, ok, ki dir tou, hein, parski sa montre mank de serye. Zot dir, under worst case scenario, kapav amenn enn private member's bill. E sa, private member's bill la, sa, e sa pran sink vot. Literalman. E pran lot vot. Ok? Me apre, si nou aprann, mo krwar li realiz so lerer. Li realiz so lerer. Xavier Duval, seki pa'nn pler li, enn, motion ki nou amene. E deziem, mo finn sit seki Adrien Duval finn dir kan li ti gagn so problem personel. Bon, wi, wi. Hein? Ok. Mo'nn sit seki li, li dir, seki Adrien Duval li dir. Mo finn ena elegans pou pa, kouma dir, pronons mwa. Me mo'nn sit seki li, li finn dir. Ok? Kanmem, ena boukou akizasyon. Alor, e azordi, seki, enn fwa li finn eli, nou dir nou rant dan parlman, nou proteste, nou finn ena bann sesion interaktiv, nou finn mem al gete avek le whip de lopozision e le whip du MMM. Parski ki nou dir? Nou dir lefe ki le Parti Travayis, le MMM e le Nouvo Demokrat, mintnan zot finn konstitie zot enn blok, parski zot fer enn lalians, lor seating arrangement, li ti inportan pou nou asiz ansam. Par exanp, nou ti fer, kan nou ti fer lalians avek MMM an 93. Ok? Nou bizin, li inportan ki nou asize enn sel lekip, sakenn gard so spesifisite, me nou ena enn blok. Hein? Me dan se sirkonstans, sete enn desizion konsansiel. Kan enn desizion konsansiel, se la desizion de la mazorite. E la preske enn desizion dan labsoli. Lerla nou ti dir nou de kamarad, nou dir Speaker, revwar sa seating arrangement la, donn nou nou plas kom sa ore di et, ok? E demann a nou bann kamarad de sifte al dan bann plas ki zot merite. Osi sinp ke sa, pa ti ena. E apre, antan ke lider de lopozision, mo finn anvoy enn let o Leader of the House, hein, e donk, pou dir anlev la sispansion kont le trwa manm ki nou panse finn sispann inzisteman par lansien. Lansien Speaker. E la personn ki kondann avek fors ansien Speaker, se Xavier Duval. Limem. Limem. San pa sirkonspskripsion. Sa, to be fair, si li finn resi poz le PNQ, tre bien, hein, so travay, kouma li fer so travay, li fer. Parski, rapel bien kouma sa la. Le MMM finn ena de diskision avek Bodha. E alepok, Bodha, mo krwar, ti malalez antan ke minis zafer etranzer o sein du gouvernman ki est dirigé par le MSM. E li finn deside pou soumet sa demision e travers, hein, ok, pou vinn travers, kouma apel sa, ok, frontier, pou vinn o sein de lopozision. Enn manm o sein de lopozision. E le kamarad Bérenger, kan ti lider lopozision regilierman, ti apel sa mwa, e ena enn dosie, pou dir mwa ki mem li pena okenn lintere, li pa pe port okenn lintere pou et lider de lopozision, ena lezot anbision. Tre bien. Alor, mwa, letan zot inn ankor konstitie enn kor, le MMM, le PMSD e mem le Bodha, hein. A enn moman, ti mem ena Reform Party, a enn moman done. Non, mo pe koz Reform Party. Apre. Lerla, avek tou seki sa inplike, e avek boukou de zantiès, zot inn dir mwa, mo res le lider de lopozision. Parski ti ena 13, me la, me ou konn mwa tre bien. Ok, enn manm parti, mo lider mo group parlimanter, e tou desizion dwa et priz par le biro politik. Me avan ki desizion pran, right, letan zot vinn get mwa, zot dir mwa, mwa mo lider, res lider de lopozision, me mo koleg Shakeel Mohamed pa pou whip de lopozision. Alor, seki dir sa? Le group. Le group. Le group, hein. Alor, dan se sirkonstans, premierman, mo bizin, biensir, mo bizin kliyan le biro politik. Me avan ki mo les le biro politik reazir, lefe ki zot inn dir sa, right, e dayer, lefe ki sa inn arive, mo pa ti pou reste lider de lopozision. E sirtou ki dir mwa, Shakeel Mohamed pa ankor kote. Lerla, le matin mem, mo finn al o Sato de Reji, mo finn solisit enn rankont avek le prezidan de la Repiblik, e mo remet mo let de demision, parski rapel ou, se enn pos konstitisionel. Se enn pos konstitisionel. Parey kouma kapav met enn, parey kouma sa pos la, se pos konstitisionel, e donk, mo bizin, mo al remet mo let o prezidan de la Repiblik. Donk, lerla finn ena sertennman enn flotman, enn batman, apre, Xavier Duval e nom lider de lopozision. Me li nom lider de lopozision, konpran bien, avek osi le soutien du Parti Travayis. Avek le soutien du Parti Travayis, a zis tit, Dokter Ramgoolam ti ena konversasion ar li, e li fer so travay. Me mwa, mo pa le fer ladiferans, sertennman. Me enn zafer ki mo dir ou, kan mo lider lopozision, mwa, mo pa met legan. Right? Se lor mo PNQ ki Colin Davenou inn bizin ale. Bon gre, mal gre, inn bizin ale. Eski ti ena dot ki ti bizin ale dan de sirkonstans, right? Dan de sirkonstans dont zot inn trouv zot, parski devan le ka Colin Davenou, zot ka ti extrememan grav. Ok? Right. Mo poz ou enn ti kestion. Enn ti kestion, hein. Poz bien, premie kestion, poz la. E lakestion, li, ena dimoun dir, mwa, mo kone ki ou pa met legan pe nou, kan ou dan parlman, antan ki lider de lopozision, me ena dimoun dir, taler la, mwa, dimoun inn dir mwa, ki Arvind enn bon lider de lopozision, li enn boug korek, pena problem, fidel a bann gran zide, o zideo, o prinsip fondamantal. Me selman, li enn tipe tro dou, li enn tipe tro diplomat. Non. Alor ki, non, seki dimoun dir, hein. E alor ki Shakeel Mohamed, li agresif. Me vwala. Non, seki dimoun dir, hein. Se vre. Bon, kouma agresivite, non, se sir. Li bon, Shakeel Mohamed, se enn tre bien, se bann kamarad ki la, ki tien boukou de promes. Li ena ampleman de merit. Bon, kamarad, lezot kamarad parlimanter, zot fer tre bien. Me konpran bien. Mo finn, bann kestion mo demande, tou kouma Shakeel kan ti la pou, parski li ti la, ok, Kan li fer mwa fer enn demann ar mwa, mo ti swiv enn ti intervansion, mo ti pou la kanmem. Me, get, enn kestion lor NetSource. Kone si nou ti les sa, nou va dir demann PNQ la, sur cette question. Nou les sa kestion la ale, pou li ti kapav vinn seki nou apel enn Darwin Fund. Nou trouve seki arive dan Roche Bois. E se enn inkrwayab, kouma zot pe entertain enn proze ki al a lankont de drwa fondamantal de tou le sitwayin e ki ti pou enn dezas ekolozik. Terib. Terib. Nou finn trouv trwa kestion, mo pe zis an pasan, mo apel lor lisim. Parski dan enn pei, mo pa pena kont lapersonn, me dan enn pei, pa kapav ena monopol, sirtou, ou mem inport manze, depi ou mem organiz lekours, depi ou mem fer breeding horses, ou mem zobane, ou mem. E koinsidans, tou seki pe tonbe lor, se lor. Mo pa kapav pe zet lekor pou les, sa la gagn, mo pa kone, avek so SMS maryaz. Right. Enn pei kot ena enn competition council. Hein? Kot ou ena enn Financial Crime Commission. Kot ou ena Financial Services Commission. Hein? Pi sa bann institision la, Gambling Regulatory Authority, pa kler? Hein? Alor, ou pa bizin, kouma dir, fer tapaz, me, me sakenn zot stil, sakenn zot stil. Mo finn poz, e mo finn oze, mo. Kestion lor Angus Sewell. Pena boukou dimoun ki poz. Bann ti ape fatig mwa inpe, pi dir mwa, kan pou poz kestion, li ti ape fer so travay kom so lider de so Reform Party, hein, kom enn manm extra-parlimanter. Me seki mo pe dir, kone, ou bizin, e bon, enn lekip, ou bizin dir, enn demann zafer, leson ki mo tire, ou bizin enn bon lekip pou fer resers, hein. Bann koleg, zournalis, zournalis, bann koleg, ki ena enn konesans legal, e apre, ou bizin seek advice de ceux qui maîtrisent le dossier, hein. Alor, enn tre gran experyans kom lider de lopozision. Very demanding. Bien sûr. Hein? Me mo bizin dir ou ki ceux qui ont été les leaders de l'opposition, ah, they have their, e le fwa la, sakenn, evidaman, nou bizin fer parey kouma ena enn tablo, hein, bann portre des anciens speakers, dans le couloir du bureau du leader de l'opposition, nou met enn parey, enn parey. Bann diferan lider de lopozision. Me selman, enn zafer ki interesan, ki mo sagrin plito, hein, mo sagrin ki nou pa'nn gard sa biro de lider de lopozision ki trouv on the premises de la. Depi ena biro la. Se tris. Ok, e alor, sa, se la mauvaise foi du l'ancien speaker. Speaker. Bon, ale. Me sa pa tou li fer, li pa azir san le konsantman. Bien sûr, nou tou kone ki, mo kapav dir li antan ki zournalis ki obzerv lesfer politik. E voilà, sa, le ka Gopi. Bon, sa ariv la, ti poz kestion lor later ki tire de bann group sosio-kiltirel, hein, apel. Ekout, reiter tou sa bann zafer la, revinn lor kestion Kristen. Ouais. Tre bien. Donk, alor, nou, alor, kom li sagrin, kom tou, ena kamarad pe dir, ah, il passe à côté de la plaque, sa bann zafer. Il passe à côté de la plaque, il passe vraiment sur la plaque, parski kestion ki demande fondamantal, nou konn lamor d'enn sitwayin morisien, e kot zot inn rod makiy Sans Souci. Sans Souci. Me nou kone se enn krim atros. Voilà. E laverite nou bizin pa. Voilà, bann oditer e oditris ki pe ekout nou online, bien sûr, se pa enn radio broadcasting hertzienne. E voilà, mo poz lakestion a Arvind, e efektivman, e mo panse pou terminn lor la, e efektivman, sak dimoun ena so karakter, sak zournalis ena so karakter, sak animater daktialite ena so karakter, e li evidan, seki konte, se the end result. E ki manier nou pas la pou ariv la, e petet Shakeel Mohamed, li, li pli agresif, pa agresif, violan, non, me dan so manier, dan so karakter, E donk nou, mintnan, mo ena enn kestion touzour. E pourkwa dan meeting ki finn fer a Quatre Bornes, dimans, be Shakeel Mohamed pa ti, mo pa trouv li ditou, mo fer loup, mo get partou, li pa ti la. Eski ena enn problem? Non, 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 pe dir, hein. Shakeel Mohamed, se la so bann paran ki sorti, mo krwar, wi, li ena sorti enn lot pei, wi. Hein, ki ti a Moris. E li dir mwa, biensir, si li ti koze, li ti pou la. Sinon, li pou avek le manm de sa fami. Li parey, sa parey kan nou ti fer meeting a Fernbert. Ok? Nou ti bizin ena enn nonb selektif, parski enn, la dire di meeting, e nou touzour pran enn desizion ki selman seki pou intervenir ki lor lestrad. Mo kapav konpran enn santiman, dizon, mo bann kamarad. Nou pa trouv zot lor lestrad, wi. Ti kontan lor lestrad. E avek rezon, oubien seki son le manm di group politik. Demin, pou ena enn meeting, par exanp, kom lider de lopozision, li apel mwa, mo atann, mo pou lor lestrad. Me there's no harm, ok? Hein? Pena okenn problem. La, parski ena dimoun krwar ki sakenn pa kontan. Sakenn touzour pran konsey la. Konsey. E la, so ti tirbulans, pa fer bizin inpe de... Non, so karakter, dayer, tre bien. Li bon, me disipline, fer so travay, kouma dir, avek boukou de verb, metriz bien lelang e la sibstans osi dan se lide. Bien. E se enn garson pou mwa, ok, depi tre lontan, so pa enn kamarad, ki mo finn dir li so plas, se o sein du Parti Travayis. Ok? Dan so zenes, donk, sa zenes foudroyant. Non, nou... Me mo kapav dir ki se la desizion, e nou tou bizin pliye nou devan la desizion, ke kan nou pe organiz bann meeting o nivo sirkonskripsion, bann rezional, rezional, se sirtou seki pou intervenir, ki pou lor lestrad. Nou kontigne dan mem sapit, e nou pe koz eleksion, nou pe koz kanpagn, nou pe koz kanpagn elektoral ki ongoing, e li pou intansifie depi parlman disout. Ena boukou dimoun pe poz kestion, ikonpri bann lapres, e ikonpri bann ki nou apel zot bann obzervater. Pourkwa tou sa letan la, zot bann kandida dan boukou bann sirkonskripsion, nou mem pa kone. Dan nimero 16, mwa mo res laba, mo mem pa kone, apar de ki mo gagn, mo kone Joanna avek lot madam la, e Jyoti. Jyoti Christel. Wi. Me mo pa kone, ena bann landrwa, dan nimero 4, par exanp, ki mo sirkonskripsion, mo kone, laba osi, nou pa kone. Me kifer, enn kout si li disout parlman e li fer eleksion zeneral dan 2, 3 mwa? Me lerla pou pran nom dimoun. Personn pa kone lalis desiziv de tou le parti. Final. Lalis final de tou le parti politik. Par exanp, nou tann boukou de zordi konsernan de kandida ki pou et evakye par le MSM. Ena ladan, li plin ar mwa. Bon, ena, a zis tit, dir ki zot vinn dan zot sirkonskripsion, la, sibitman, tann dir Xavier Duval ki pou vinn dan sirkonskripsion, Adrien ki pou dan sirkonskripsion nimero 6. Bon. E ce ne sont pas des on-dit. Dizon, nou kamarad Avinash ki la pou al sipli ayer, li al kapav li san tiket. Anou vinn mintnan o sein du Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Tou seki son manm di parlman, zot pou et kandida. Tou. Setadir, ena 17 kot zot, non? Kom Travayis ena 17, anfin. Ale, dakor. Ale, ale. Travayis ena 12. Wi. Ok, bann kamarad. Wi. Ils seront candidats. Voilà deux Nouveaux Démocrates. Eski zot kandida dan landrwa kot zot inn eli? Non. Nou bizin fer bann permitasion. Parski Me zot tou ena tiket. Ou dan lalians. Se enn prinsip de baz. Se enn prinsip de baz, se sa. Tou eli. Tou eli, parski zot fer zot travay osi. Wi, tou eli pou travay, sinon li enn blank. Travayis ena 35 tiket. Right? MMM, bon, la osi, wi, a se zour, nou pe diskit avek nou bann kamarad de Rezistans ek Alternativ. Bann ansien komin la. Prions, prions. E pa bliye ki Duval ti ena 8 tiket, le PMSD, hein, e le pos minis des Finances, PPA. Li swazir pou fer bann apar, li swazir pou... Wi, sa se... Me mintnan, e mo bizin dir, le de lider, letan diskision avek Rezistans ek Alternativ, le ou pale, Rezistans ek Alternativ, so lavwa tre bien antandi, hein, sur ce qu'on appelle sur cross-cutting issues. E zot ena bann bon eleman. Bien sir. La, nou trouve ki ena enn, la desizion, se enn desizion pozitiv, enn pozitiv outcome. Hein? Bon, nou atann. Me aster dan le sirkonskripsion, par exanp, kot nou pe fer bann meeting rezional, nou pe anons seki vont et kandida. E donk, dan, sorry, hein, dan nimero 18, mo pa dir tou, hein. Cité Pierre. Dan 18, ena tou. Cité Pierre, ena le kandida de MMM Balavouzia e Arvind Boolell. Se bon. Wi. Dakor. E dan nimero 18 osi, aparaman, pardon, kandida dan nimero 17. Li pare. Dan nimero 17, wi, Michael, kandida MMM, e Ajay. Ajay, e apre, nou kamarad di Nouvo Demokrat, Richard Duval. Dan nimero 3, ou kone, dan nimero 2, ou kone, hein? Dan nimero 3, li fini. Dan nimero 2, ou kone sa la, son kandida. Alor, wi, me kanmem, la, nou pe sit laplipar dan nimero 15, nimero 15, ou kone. Nimero 15, li fini. Non, me bon ki nou, se bon, hein. Ofet, kouma Angle dir, if anything, Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, li finn align le pli gran nonb de kandida a se zour. Vizavi tou lezot parti. Donk, li form parti, kouma mo bizin dir ki dan Belle Rose, Quatre Bornes, mo konn so kandida. Ok? Donk, omwin de. Si ena trwa, me ena omwin de. Alor, mwa, mo pa krwar sa enn issue ditou. Parski se nou program. Eski ena sertenn sirkonskripsion, kontrerman a 18, kontrerman a 17, kontrerman a 15, e 1, 2, 3, whatever, eski ena bann problem ki pe leve dan sertenn sirkonskripsion, pou sertenn rezon? Get mo pe dir ou, ziska dernie zour, right? Nothing is agreed until the vote is out. Koumsa, sa, nothing is agreed until. Ou pa kapav kone, right? Me selman, omwin, seki bann dezigne kandida, zot la. Parski, ou dir, ki swa de tou le parti politik, sa, de tou le parti politik, hein? Donk, nou pe atann, me selman nou pe fer le travay sur le terrain. Si, dizon, mo ti ena pou place bet, mo kapav dir dan sirkonskripsion nimero 3, korek, nimero 2, korek, nimero 15, korek, nimero 20, sa va, nimero 19, ou kone, hein? Wi. Non, non, mo finn dakor avek ou, seki ou pe dir. Non, se sa. Me selman, bann dimoun pe dir ki, par exanp, dan nimero 4. Ena zafer, me selman seki mo le, e seki mo finn dir touzour, mwa, bizin enn problem. Se ansien de, wi, ki akerir lexperyans ofil dezane. Ena bann dimoun ki azordi finn travay dan le sekter prive, dan le sekter piblik. Ena sa lazenes e so vivasite. E se bann zenes ki ena dan sa lalians, hein. Il y a quelques-uns qui sont pas, zot tre, tre bien, zot bann cross-cutting issues dan tou sekter. E apre, kouma Dokter Ramgoolam, li dir, Dokter Ramgoolam, li pe fer le pon. Le pon, se kwa? Se la tranzision. Se la tranzision, efektivman. Exactement. Alor, se la tranzision pou 2020. Exactement. 29, si mo konn. Me non, normal, nou tou de pasaz. E le parti, kontrerman a MSM, right? Se pa enn parti de fami, sa. Konn listwar Parti Travayis, parski azordi, o non di Parti Travayis, Ena touzour enn period de transition, hein, pou ale, sa a ete touzour koumsa. E se sa le Parti Travayis, le valer travayis. Kan ou get listwar, dimoun ki konn listwar, konn sa bien. Kan ou get le per fondater di Parti Travayis, azordi, seki bon, ou ena osi enn fair representation de bann fam ki bizin kandida. E le valer travayis, li la, baze sur le prinsip, ce qu'on appelle la justice sociale, le socialisme. Donk, ou bizin kree, hein, sa rises la. Lerla kapav partaze. Parski ou le ou pa le, sa rises la kree par nou pli gran, par nou pli gran asset, kouma nou dir, se nou dimoun. E si azordi nou finn fer bann pa zigantesk pou amenn enn veritab devlopman sosial, politik e ekonomik, gras a nou dimoun, vizion ki nou finn ena. E la, azordi, sa boukou toultan koz Moris, Eta Osean. E zisteman, Arvin, mwa, mo viv dan, pandan enn bon bout letan dan lil ki li osi li enn Eta Osean, Sesel. Kan mo rant dan enn sipermarse, mo al rod pwason, mo al rod pwason, me mo pa trouv pwason Moris, mo trouv tou. Ena fwa mo trouv Tayland, ena fwa mo trouv sipa ki pei, Indonezi, dizon Madagaskar li akote nou, Lenn, laba, par isi, e dan nou pei, nou pena sa pwason la, e nou ena 2 pwin sipa konbien milion kilomet kare, ki fer nou vinn enn pli gran leta an term siperfisi, nou enn gran, parski nou ena. Me ki ou, le MMM, le Nouvo Demokrat, mo sot enn kout lor enn ka presi, parski dimoun gagn boukou problem. Manz seki nou prodwir otan ki nou kapav e prodwir seki nou manze otan ki nou kapav. Nou pran le ka de pwason. Avek sa grander lamer ki nou ena, se enorm. Se inkrwayab, hein, se inkrwayab. Wi, wi, wi. Hein? E boukou, hein, ki fer sa, boukou. Me ki ou deza minis lagrikiltir, e ki ou ti pou dir mwa, ou? Bin, e apre, li bon osi pou dir ou, avek Sesel, nou sign enn akor e nou ena enn plato kontinantal etandi. Wi. Pli gran. Sa, ena de malad laba, hein? Donk, pli gran ki se Labelzik, bann teritwar etandi. E sa montre ki vreman Moris em sa le konsep de Leta osean. Me ena enn zafer, kontrerman Sesel, so lamer boukou pli pwasone. E ou kone, ton se enn soz ki migre, right? Me tou an dizan sela, nou pa nou eskiz, Sin-Brandon. Sin-Brandon, pwason pe mor de vieyes. Mem Rodrig. Me koz sa ki nou bizin enn bon politik dexplwatasion, dexplorasion. Bien bizin. Nou bizin enn lalit kont lapes ilisit, non reglemante, ilegal. Nou bizin protez nou lagon, malerezman, inpe pov. Sa, li finn tar, sa. Nou lagon inpe pov. Koz sa mem, ler nou koz devlopman souteni, ou pa kapav de fer devlopman sovaz avek konsekans, nou ena bann dezas ekolozik. Nou finn trouv, enn de bann kestion ki mo'nn poze, se efektivman konsernan kes loze par Eco-Sud devan lakour internasional, devan Privy Council di Rwa. Hein? Mwa, be, mo ti atann ki zot ti pou met enn kes lakour osi, parski la osi enn kes ki pou paret devan le tribinal de lanvironnman. Alor, tout an dizan sela, lapolitik dan prosin gouvernman bizin laklarite, bizin lasertitid lor sa politik prodwir seki manze, manz seki prodwir. Dezieman, sa rises la osi, kouma nou dir, le pwason dan lamer. E de la, ou kapav fer inland aquaculture, hein. Nou kapav fer aquaculture dan lamer osi. Wi. Me la osi, bizin get bien, bizin get bien, pa fer li. Li fo bizin get bien apre. Bizin, kan ou koz lekilib, kan ou koz devlopman touristik, bizin kone konbien bato osi ena lor lamer, plezanse. Ok? Tousala, sa balans ekolozik la, li inportan, parski taler mo dir nou lagon pov. Me nou kapav, pwason, right, dan, ok, sur les bancs. Sa osi, me sa osi, enn de bann problem osi, kan mo get sa bann bato ki sorti, bato de pes ki sorti, li demann enn koz. Bato vie. Parfwa, ena bann risk, danze, ena boukou bann danze. Me nou bizin osi ena enn dialog avek lezoperater. Par exanp, mo konn Talbot, ki lapes lontan, Talbot, lontan. Me li gagn sertin problem. Zot tou gagn problem, zot tou gagn problem. Tayer. Wi, tayer. Me ena dot ankor, hein. Ena bann fatigue, wi. Non, ena plizier ki gagn problem. Dan lepase, ena ase gro bato, me zot ti bizin abandone, hein. Donk, sa politik de pes la, nou bizin fer li avek seki ena lakonesans e lametriz. Hein? E nou bizin ena enn veritab politik lor lekonomi ble. Wi, sa nou tann sa dezane, dezane. Nou fer boukou. Mo sanz bann chain of name, wi, apel lekonomi ble, tou sort. Kan Dokter Ramlan ti Premie Minis, ti o pouvwar, 2012, li ti fer enn gran workshop lor lekonomi ble. Hein, Dokter Ramlan ti anbasader a New York, e nou ti fer enn gran workshop lor lekonomi. Parski lanfaz lor seki nou apel eta osean, li tre, tre inportan. Donk, il n'y a pas que le poisson, alor, il y a beaucoup, wi, ena boukou bann nodil, wi, il y a beaucoup de choses, ki rant dan sa teknolozi modern, hein. Donk, ena boukou de soz. Me selman avan tou sa, lapes ilisit, ilegal, bann piyaz, pa relevan. Wi, nou perdi de miliar. Kone, la kot Lakomision de Losean, Lakomision de Losean Indien e Indian Ocean Tuna Commission, ena enn rol inportan. Me zisteman. Alor, me avan tou, anou get nou ladrog. Konbien letan pou repet li? Nou bizin, par exanp, enn politik, par exanp, de mangrove. Ou kone, malerezman. Malerezman, la, tousala. E donk, e la, seki mo aprann osi, zot rekoumans fer lapes avek fizi soumaren. Parski ou ena enn gouvernman ki indiferan, insansib. E le pli gran maler ki ena, sa dezas ekolozik la, Wakashio. Wi, sa, se, e mwa, mo ti lider lopozision, mo ti al depoz devan the Court of Investigation. Le minis de lanvironnman, ni le minis de lapes, zame pa la fer sa. Voilà. Donk, e la, mo swete ki, e la, kan zot ariv o pouvwar, nou bizin revwar nou lalwa. Wi, nou bizin revwar nou lalwa. Ena enn nouvo lalwa. Mem lor legim, me nou pe inport ziska karot, nou pe inport tou la. Me la, ou trouv dan Finance Bill, ki arive. Zot inn donn permi pou al lapes, right? Lapes oter dan lot mer, right? Literalman pou servi bann file pou grat sa pou al lapes. Ou apel enn lapes a lasenn, ki, be, mwa, mo ti fer vinn avek sa politik, retourn nou lasenn. Donn nou bann konpansasion, bann pansion ki bizin. Me la, dan ou lamer, tou so bann lakaz, tou so koray, tou so bann, sa pe inn bann. Moris inn donn permi, right? Avek sa purse, kouma sa purse seiner, right? Purse seiner, bann file ki zot pou grat sa lamer. Wi, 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 wi. Alor, pa ti neseser, kouma dan Finance Bill, ou kapav les bann, dakor, bann amannman lor fishing, nou pe tenir lalwa de lapes. Nou pe note la. Non, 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 mem kan to ariv o pouvwar, nou vinn demande, wi, nou vinn enn ti kou lor enn lot zafer, ou lir boukou bann rezo sosial, e ena boukou bann dimoun pa serye osi, kouma ena boukou dimoun serye. La, mo trouv enn gro poster, li pa pe, mo pa pe viz ou personel la, hein. Enn gro poster, li mete Deal Papa Piti, apre lerla, zot inn met enn lalis dimoun, zot inn met Navin Ramgoolam. Ou trouve la, hein? E Arvin Boolell, kouma li apele sa garson la, Reza Uteem, voilà, ale met sa lalis. Me eski ou kapav, antan ki, mo dir, nou pe asize dan enn salon, nou pe koze, E ou kapav dir mwa sa zafer ki apel dinasti, e ki manier ou trouv li, ou mem dir ki ou mem ou enn sinbol de sa, non? Me ena sa persepsion ki papa ti politisien, ti vinn depite, ti vinn minis, garson osi pe swiv mem sime, ou tifi osi pe swiv mem sime. E kouma ou explik sa, ou, dan Lil Moris, 1 milion abitan, 1 milion elekter? Anou get sa, nou bizin imin osi, où est le mal? Mintnan, kan dir mwa, ena enn tretman diferansie e spesial pou zanfan intel. Ale. Pa fer erer, ou kapav, a flash in the pan, premie fwa. Me mwa, mo kone, ou kapav rod servi ou patronim, ou papa ou mama, enn fwa. Pa tou kou. Ki vedir sa, ki ete? Bandi lesan. Li pa mem pou, kan li bandi lesan enn fwa, mem kilo glase, li pa bon. Ou ti koumans politik. Ou rapel mintnan sa garson, sa garson, sa garson. E apre, au fil des années, mo travay dir, bann la dir, tou sa misie ki pase la, la, se sa papa ou. Konpran ladiferans ki mo pe fer la? Parski fode mo travay sa, trap deryer nou koltar. Ou pa al asiz dan lero. Alor, bizin konpran sa bien, flash in the pan, pa dire sa. Right? Li pa lademokrasi, pa le nepotism, pa lademokrasi. Bizin trap deryer, bizin travay. Mo biro, li ouver, mo trime, mo travay dir. Parski mo kontan sa. Mo kontan. Me make no mistake, sa li pa... Non, mo pe pran ou kouma egzanp. Non, mo pe pran ou kouma egzanp. Parski li inportan. E sa, kisannla ki, par exanp, nou, Badin Alphonse, Badin Alphonse, e ki kandida eleksion milal. Mamzel Shakeel Mohamed. Hein? Navin kontan dir so papa, pann la, la, inn fer politik. E se vre pou laplipar de zan. E alor, donk, se pa, there's no certainty. There's no guarantee, sa ou kapav enn patronim. Pa kalkile ki, kouma dir, e parski at the end of the day, kisannla ki deside la? Se pa enn eritaz, sa, kisannla ki deside? Selwi ki ena drwa pou vote. Hein? Se li ki deside. Le peuple est roi. Wi, bien sir. Voilà. Souveraineté. Le peuple est roi. Kler. E ena enn ti zafer mo ti kontan azoute, hein, sa se mo personel, sa, hein, rien à faire avec la radio, kot mo ete. Li kler ki dan boukou fami, bien souvan, enn garson ou enn fi, ou petet de, ou mem trwa, zot swiv le metie, laprofesion ki zot papa ou zot mama fer. E sa, nou gete li statistik. E sa, nou ve ki kan ou gard zanfan politisien, me bien souvan, ou retrouv ou ansam avek lezanfan e zot grandi dan boulwar, dan sa marmit politik la, e zot vinn politisien. Si ou enn medsin, ena boukou sans ou enn ou zanfan vinn medsin. Al fer lalis, al fer statistik. Donk, bon, selman lefet ki ena sa poster la, e ti lor Facebook. E azout si, se enn tre bon kestion, sa, hein. Parski ou kone, tou ki dinasti, tou, sirtou parey ki koumans sa fer, madam, exkiz mwa, opre de mon ami Sodersan. Sodersan, e mo ti pou dimann li, zisteman, me sa osi, enn mem zafer, hein. So garson, me ki so garson pou fer? So papa dan politik, gramatin tanto, dan politik, me li osi, li trap ladan, li, il y a rien de mal. Me sa, ti pou dir li. Mwa, mo pou dir, enn dimoun kot mwa ki ti kontan fer politik e ti touzour akote mo papa, se mo frer ki ti depi pti. Wi, li depi pti. Wi. Ebe, li pran sa kreyo, wi. Non, wi, wi, parski li ti isi, tou laba. E ou kontan, ou kone ki zanfan pa kontan so papa, so mama. Wi, setadir souvan, ou pran metie papa. E ou kontan dir, papa, amenn nou par la, amenn. Wi, exak, exak. Toutafe. Donk, sa li existe dan mason, li existe dan PDG, li existe dan... Se pa problem, responsabilite la. Kapav, enn ladan. Papa, enn tre gran firm, successful. Kapav la. Right? Me fer atansion. Si ou pena lexperyans, si ou pena lakonesans, le savoir-faire, si ou pena enn lespri inovater, e sa bizin travay an ekip. Ou kapav fini tou seki ou papa inn konstrir. Exakteman. Kouma enn la pe fer. E vre, se enn bon zesioner, li pa met so zanfan la, li. Wi, li la dan le koulis, kouma nou dir. Me li ena enn responsabilite. Bien sir. E, Arvin, wi, devan so anplwaye, devan tou dimoun, hein. Nou pe koz de la, wi. Ena enn kestion ki mo ti a kontan demann ou. Wi. E nou vinn an la, pou gagn 78 an an zilie prosin, ok? E Bérenger fini gagn, li pou gagn 79 an mars, ou an fevriye, ou, mwa, mo bliye dat. Tou dimoun poz enn kestion. Dan boukou bann pei, ikonpri Yougoslavie, Tito, wi, pa'nn prepar larelev. Wi. Kan Tito inn mor, se balkanize net. Ou kone kouma inn arive, la Yougoslavie, federasion inn eklate. E eski set kestion de larelev au leader du parti, dan MMM se Bérenger, e Parti Travayis se Navin Ramgoolam. Eski set kestion, zot deza pe koumans pans lor la, eski, mwa, mo dir ou ki sa la trouv sa personaz la, me eski zot tre konsian e zot pe tenir kont ki sa 5 an la, apre, Navin Ramgoolam pa pou kapav lead le Parti Travayis? Non, ena de zafer ki ena vini. Enn, le pon. Deziem, la riptir. E tranzision, transformasion, li pou le fer. Se sa. Personn pa la an permanans. Ok? Wi. Mintnan, si nou swiv sa lozik de seniorite la, ou ena mwa, ou ena Baichoo, ou ena bann kamarad ki vini apre, bann, ena plizier zenerasion. Wi, plizier zenerasion. Li kapav sakenn mwa mem, Ritesh Ramphul. Alor, il fodre pa make no mistake, Parti Travayis, this is the least of our concern. Me ou ena rezon. Non, ou ena rezon pou dir, e an mem tan osi. Tout sa, nou dan enn eta de drwa, nou tou ena aspirasion, aspirasion lezitim, li. Pa pou ki balon pou per, pou dir demin. Wi, si ou et footballeur, si ou vinn kapitenn, me ou ena, ou deza la, ou deza kouma lider. Wi. Pou mwa, it's not even an issue. Me selman, bizin kan mem. Selman, pa fer erer. Nou tou de pasaz, ce sont des réalités. Dokter Ramgoolam ti la, Dokter Ramgoolam ale, avan sa ti ena bann, tout lekip de Seeneevassen, de Anquetil, Rosemont, la, nou, wi, 139e, 139 an, aniverser de Seeneevassen, wi, se normal sa. Very good. E mintnan, nou vinn lor enn zafer ki pe fer dimal a not sosiete. Se lanplwa, se le rekritman dan so sekter piblik, parapiblik, paraetatik, konstitie, whatever, e dan piblik, prive osi, me la nou koz Leta, finanse par larzan piblik. Ena boukou bann zenn, wi, dapre bann statistik, kan ou get group age, ou trouve tel laz a tel laz pe diminie. Parski boukou zenn pe ale. E ena boukou dimoun dir mwa ki, wi, mo'nn vini avek enn gran diplom, mo'nn vini avek enn tel zafer, lexperyans, tan bann ane mo'nn travay dan lopital, pa koumsa. Me selman mo enn sertifika ki manke kelkepar e ki mo pa gagn travay la, mo res la pandan 1 mwa, 2 mwa, 6 mwa, mo underemployed, mo gagn enn anplwa ki mwin koresponn ek mo kalite e mo kalifikasion, mo ale. Eski le Parti Travayis, le MMM e le Nouvo Demokrat, zot ena dan zot plan pou sa 5 an ki pe vini la, pou ki zot fer enn zefor pou ki sa zafer la arete? Mo pa dir ki si enn dimoun, dizon mwa, ena bann nominasion. Non, si enn dimoun ena lafinite travay, dizon mwa, mo ena lafinite travay. Me si demin ou nom mwa direkter lepor, me tou bato pou kraze. Me par kont, si ou nom enn dimoun ki li afinite e tou, me li ena sa kalifikasion rekiz dan sa pos la, e bizin ena dan promosion. Ou kone komie polisie ki la ena mwa? Mo dir li, ou fer pran la, mo gete sa ki li pou fer. Ou kone kouma zot plagn ar mwa? Zot dir mwa, kot mo ale, matin, mo res la. Nou res bloke la. Mo fini pas mo lexame tou, mo res bloke la. Lot la la, li pa ti tro bon dan stasion. Li, li fini gagn promosion. Alor, eski zot ena enn plan, zot pe travay lor enn plan plito, ki bizin aret sa zafer ki enn dimoun andeor so kalifikasion, andeor, odela so lexperyans, li bizin gete ki lepeser lafes li sarye, ki group, segman de lapopilasion ete, eski nou kapav gagn enn garanti ki pou ena enn plan ki pou anpes sa, mem bizin revwar PSI, tou bann zafer? Eski mo kapav demann ou sa antan ki enn prinsipal dirizan? Ena enn sel fakter ki res konstan dan lavi, se le sanzman, le renouveau. Ou bizin tir enn leson de, ok, des personnes, des institutions, hein, e gete ki manier kapav amelior le sistem. Mwa, mo pa la pou bann red, dir, wi, wi, wi. Non, se mwa, hein, wi. Alor, alor, la première chose ki nou bizin fer, nou bizin fer brain drain vinn brain gain. Sa, li inportan. Bizin inverse li. Bizin inverse. Parski, mo dir ou, le socle, le devlopman sosial, politik, ekonomik, ki larzman repoz lor le konpetans. Wi, nou pena lot resours. Seki, par exanp, ke se swa dan le prive, dan le piblik, e nou finn trouv sa demaraz ki finn ena. Dimoun parey, nou ti enn overcrowded barracoon. Wi, sa, enn gran ekriven ti Naipaul, hein? Nou ti finn ena dimoun, mo kone, ti al legliz, rod losti zis pou manze. La, kan nou ti kolez, mwa, kan nou ti kolez, hein, mo per ti gard sa bout dipin reste la pou donn bann dimoun dan sertin landrwa. Wi, se te, hein? Wi, wi, mo kone. Alor, ti nou konn sa, hein? Me selman nou ti kone kan nou ena enn bout later, nou konn valoriz zafer. Kone, fer ti elvaz, ti... Eski ou panse ki enn dimoun, li fer HSC, li pou al rant dan karo, li pou al fer lelvaz? Wi, atann, mo dir ou, azordi, ou ena, ou vinn gentleman's farmer. Avek lintelizans artifisiel, remote sensing, lagrikiltir pe modernize. Donk, le zenn, le zenn, alor, mwa, se mo dir, ou dan prive. Mo garson, li dan, mo ena de garson, enn kote kontab, mo belfi osi kontab, lot la enn designer. Zot dan prive. Nou le ki ena enn paradigm shift. Me la, aster vinn dan le piblik. Piblik sirtou, wi. Piblik. Parapiblik e tou. Premie soz, tre inportan, laliy de demarkasion, hein, ant lezinstitision ki reponn a la, ok, a la demokrasi, li kler net. Public Service Commission, Public Bodies Appeal Tribunal. Lapolis, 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 lapolis. Alor, tou sa la ki fer azordi. Mwa, mo konpran la, dimoun dir sa, ou kone, li travay ar tel minis, li dan sa, li nome serzan, hein. Sa demann introdwir. Equal Opportunities Commission. Se fonksionel, se fonksionel. La ou ena dan National Social Living Development. E sa, nou osi, nou ti ena nou par de responsabilite, parfwa, nou ena bann dimoun ki pena le konpetans. Konn le rezilta azordi, mo pa pas zizman lor bann personn ki a la tet de National Social Living Development, hein, ki swa kree 8000 lakaz. Li pou kout 32 milion roupi, e kas sa sorti dan pos. O koumansman, li zet 1 milion. Alor, nou ena, si ou ena Se enn tre gro travay, sa. Gro travay. San fer de mal. Wi. Alor, seki nou bizin dan tou le sekter. Me mo dir osi, mo pe sagrin parski le sekter prive osi anpann. Sekter prive? Ou pa kapav, enn zour Margaret Thatcher dir, "You call yourself a private sector?" Parski enn dimoun ki konn tre bien, li nepli la, ti enn gran kad dan Rogers, sa, li dir, "You know, government is not helping us, despite the number of times we've appealed to government to revisit its policy." I'm not telling you, what are you expecting from government? Hein? Incentives, yes. Hein? Innovative policy, yes, to be defined by government. But you cannot constantly ask for cheap loan. You cannot ask for, okay? Enn ti kestion ki lor la, hein? E par exanp, sa zafer, sa, MIC la. Get sa. Ena 20 gran konpagni ki zot profi triple. Hein? Me sa bann la, zot ena zot responsabilite. Si nou pe dir, nou, right, nou pe get ogmantasion de saler, right, nou pa fer sa. Me nou bizin kone kouma sa bann la, zot ena zot responsabilite, e zot bizin ranpli zot par de responsabilite, bizin bann peti e mwayenn antrepriz. Me ki mo le dir par sa? Anmemtan, nou tou ena enn responsabilite ki nou bizin rekrit seki ena lamatier griz. Nou koumans sekter prive, ke se swa sekter gouvernman. Sekter prive osi, mo trouv poz la. Kan mem, nou tou. Parski ena bann lalwa, bann striktir. Taler nou koz equal opportunity. Nou koz competition. Gouvernman sa, hein. Pou tou. Alor, sa ki mo dir, sa pou mwa, nou bizin enn politik ki apel constructive destruction. Kase, refer, reranze, revwar. E sa de personn la, mo fer zot konfians, mo fer nou tou konfians, parski nou depas sa, nou bann for. Nou le revwar, nou le vreman kree. Mo dir sa dan mo diskour, li bon, mo ena boukou respe pou Sheila Balmarie, li bon Sheila. Mo finn koz Mauritius Incorporated. Enn gran mo sa, pa kapav dan 5 minit definir li. Wi, wi, bien sir. Right? Li inportan kan mo pe koz constructive destruction. Hein? Ou dan lemond kot ou bizin bouz avek teknolozi, so lintelizans artifisiel, so remote sensing. Hein? E mo trouv sa bann zenes la, mo get mo bann ti zanfan, me inkrwayab, mo get tou bann ti zanfan dan fami. Zot manie langaz, zot, lot zenerasion. Me selman. Me selman, se pa zot ki la pou lemoman. Non, me nou bizin prepar zot. Wi, me zisteman. Nou, nou pe vini pou get le prezan e lavenir. E sa, nou bizin enn mandate. E li, mwa, mo apel sa bizin enn reverse pyramidal. Parski nou bizin alekout de personn. Fode pa nou vini kouma bann Samaritan, nou inpoze. Non. Zisteman, enn lot problem ki boukou dimoun inn dir, e zot dir ki, be, enn depite, li eli, li pratikman disparet, sa, ou kone kouma fer li, parski mo swiv, mo swiv, e li disparet, e li vot, bien souvan, li al vot kont lintere de so mandan, parski, mo pa kone, sa gouvernman la depi 2014 e ziska 2024, dan 10 an, e le nonb de bann lalwa, de bann ferm, bloke, ferm labous, met bayon, li kontrer a lapopilasion. Me selman nou pa kapav fer nanye, nou. Me, ou kone, apar nou atann 5 an pou li, eski ena enn sistem ki met an plas, ki ena enn check and balance de lapar de elektora? Lektora, at the end of the day, lektora e rwa. Enn zour, Anil Gayan, ki mo ena gran respe, ki konn so lalwa. Wi, li enn tre bon. Me enn pe tongue in the cheek, enn pe sarkasm osi, ya. Li dir, "Government is government and government so decides." Mo pa dakor ar sa. Me sa, kouma mo dir ou? Mo pa dakor ar sa. This is not acceptable. Non, alor, gouvernman fer seki li, e li al kontrer de mo. Exactement. La kot, par exanp, nou standing orders. Sa, li fer. Donk, ou trouv bann kes ki nou mete kont Speaker, li servi enn sel, mo krwar, mo pa Standing Order 72, mo pa kone. Me li parmi bann dernie Standing Order, li dir li ena pouvwar absoli. Wi, me nou vinn lor zisteman sa zafer, relasion ant leli e parski pou fer lelekter. Me sa, li bizin la, leli bizin enn political surgery. Li bizin get so mandan, li bizin resevwar so mandan, li bizin koz o non de so mandan. Wi, me pa bizin enn striktir ki ofisializ sa, ena enn metod kouma dan sertin pei, ena enn right to recall, me a kondision ki fer li dan enn kad. E sa, nou pa kapav. Langleter, ou kapav destitie enn parlimanter. Eski nou pa kapav pans sa? Sel zafer, sa enn tipe zis. Nou pa krwar sa kiltir la, par mesaz, ou kapav destitie osi. Wi. Me se pa enn langazman. Se enn sistem. Se enn sistem. Wi, wi. Apre, par exanp, Kifer mo dir sa, kan taler mo pe koz lintere. Biensir, fode pa le whip, ke se swa du gouvernman, de lopozision, krak dan whip pou ninport ki rezon. Bizin donn liberte enn parlmanter osi. Si li mem desid pa retenir lalwa la, enn lalwa ki al a lankont de... Depi ki pran lindepandans, ou pe koule sa. Alor, tousala demann a et revu. Par exanp, eski nou bizin kontigne ena deba dan parlman lor enn proze de lwa kouma ete? Oubien nou bizin ena bann komite de travo? Wi, ena dan bann... Ena. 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 Alor, se sa. Bann komision. Alor, nou bizin, wi, tousala bizin et revu. Kouma ou dir, bann bipartisan committee. Ena telman travay pou fer. Eski nou bizin enn lakour konstitisionel? Eski le parlmanter? Me se pa, at the end of the day, kouma mo dir, le peuple est roi. Si la personn pa deor, mo trouv boukou koumsa. Wi, wi, le peuple est roi, zis zour eleksion. Non, le peuple pa, non, le peuple pa le roi zis pa pandan period elektoral. Li kapav toultan so depite. Bizin ena bann striktir, bizin ena bann lalwa, bizin ena bann regleman. Me fode pa ou kre enn sistem, sa ki la. Non, mo pa kont tou, hein. Wi, mo servi enn bon term, ou fer parlmanter la, ou vinn pran pouvwar, met lasal tout otour de li. Non, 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 non. Bizin enn sistem. Wi, bizin enn check and balance. Bizin ena, wi, ena pou enn komision elektoral vreman indepandan, ena bann sistem. Wi, ena dan Langleter, par exanp. Wi. Si avoy enn de group al, non, me bon, me sa check and balance, li bizin ena bann provizion de lalwa ki sa enn kout la, par exanp, pa servi sa, mo, Non, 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 me selman si nou fie zis de la bonne volonté du politique, de l'homme politique, de la, sa, li pa avanse, dayer, sa, li pa avanse. Koumsa, nou kapav get sa. Langleter, la, It's nothing new, sa, nou kapav, ok, servi seki existe an Angleter la, parski bann zot, li ekrir par enn parlmanter britanik, efektivman, lor tou lapolitik de accountability des parlementaires, hein. Alor, ena bann leson pou tire de, wi. Wi, deza. Me se pa pou deba, kwa. Mo pa pe anvi gagn enn sitiasion kaotik, non. Wi. Enn zafer ki nanye pa marse. Me bizin enn sistem dan lekel ki nou, vous êtes tenu de par la loi, pa par bonn volonte, ou al fer. Me ena bann dimoun ki pa parey. E sa lafer ki vedir liminite parlmanter la. Dan parlman, si mo sorti an deor, mo bat enn ti kou. Mo answerable, wi, hein? Biensir. Wi, donk, fode pa krwar ki mo... Non, se mo pe dir. Me mo konpran, mo pe dir sa, li bizin enn lien avek so elektora, me bizin enn check and balance. Non, non, bizin enn lien. Wi, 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 bizin enn sistem. Nou etidie dan lezot pei. Me mintnan, par exanp, mwa, mo ena kiksoz, mo bann manda vinn ek mwa, mo pa kapav. Wi. Mo pa kapav. Mo pa kapav, mo pa kapav. Li bien, me ankoler ar mwa. Li dir mwa non. Ba, li ankoler, se kwa ou kapav? Par exanp, ena enn personn ki dir, kouma sa vini, hein? Li pou bizin al devan le tribinal sekirite sosial, hein, pou pansion. Sa enn gro problem, sa, wi. Hein, ok, pou pansion. E boug la, so depite gro. Hein? Ok? Li ena enn problem de tansion. Hein? Li depresif. Hein? Mo pa konn kouma sa, so diabetik, pa problem, li diabetik. Hein? So dokter donn li, li ti pe gagn invalidity, invalidity pension, me li pa tire pou lekel. Apre, si ou la, mwa, eski... Wi, la, la, li retire sa. Me apre, ou pensioner. Wi. Wi, ok. Me la, se sa. E li pe poze tribinal, ena enn ziz, ena de dokter. Me selman, mwa, mo pe dir, ou pa kapav res fize avek enn sistem ki finn depase. Li lontan sa. Ah, se enn dimoun ki ena problem. Bann la, li 60%. Me kouma ou kont sa kan 55? Lor ki ou baz? Se revwar. Se revwar. E mem lalwa pe dormi dan... E la personn ki azordi a la tet de sekirite sosial, le medsin, enn tre bon medsin, li fer so letid, non, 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 donk, li fer bon rezilta. Me malerezman, mo per, li get drowned par le sistem. Parski mo kone ki arive, boukou dimoun plore ar mwa. Wi, sirman, exakteman. Wi, mo konn sa tre bien. Bien gran. Me se an mem tan osi, bizin ena baze lor bann kriter bien etabli. Wi, mo fou dakor ek ou. Be, se osi pa selman enn problem medikal, se osi enn problem sosial. Enn problem sosial. Enn problem sosial enorm e enn problem imaniter, hein. Deryer, l'OMS, lapersonn ki pa madam la, donk, li lakas kont se medsin. Me mo pe dir ou, ou kone, mo anvi dan, kouma ti dan, me dan Dimanche, se dimoun pou dir ou plore, plore. Bon, nou sort enn kout lor later Moris, nou fer enn letour. Bon, ou ti deza minis de zafer etranzer, e ou swiv tou sa bann zafer la de tre pre, mo kone. E la, nou ena de gro problem, me nou pran enn, se seki pe arive o Proche-Orient, seki pe arive dan seki nou apel linvazion de laparti Palestinn ki lib, ant gime, e ena boukou la, ankor dimoun pe mor toulezour, et cetera. E parfwa Moris, dan Nasion Zini, mo'nn remarke, ena fwa mo trouv zot, kouma dir, dan bann group ki abstenir lor sertenn mosion. E Lalians so pozision zordi, tre klerman, san anbigite, san lang de bwa, kare kare, quelle est la position de l'Alliance et du Parti Socialiste, mais et de l'Alliance an zeneral? Non, nou pran li lor Palestinn. Palestinn. Kler, problem Palestinn. Kler. Gaza. Palestinn bizin enn Leta indepandan. It's as simple and as typical. Me li pa osi fasil. Sa, nou kone, nou kone. Deziem, malerezman, kwake lakominote internasional, boukou finn ena bann kritik ki zot finn formile kont le Premie Minis izraelien, e dayer, nou kone ena bann kes lakour, ena enn sel de tolerans ke le problem, enn cessez-le-feu, ki avek Palestinn, e so bann zistifikasion pou fer bann atak. Ou kone kot ena pa de mor personn, pa boukou, hein. E sa, se enn krim ke, hein, e mo konfirm bien, pou Lapalestinn, pena enn sel kominote, ena dimoun diferan, diferan etni, nou kapav dir, bann mo ki ena boukou par. Ena bon dimoun osi dan Izrael, fode pa osi nou fer zot, zot viktim de sirkonstans. Wi. Non, non, nou dakor. Me, bon, rezon poukwa lakominote internasional, mo get le nouvo minis zafer etranzer britanik la, mo trouv li ena enpe pli de reteni, e li ena le moman pou, ena, nou finn trouv lakor ki ena lepase, hein, lakor ki ena, e bann progres ki finn ena, sirtou les Norvégiens, hein. Alor, mwa, lakor d'Oslo, mwa, mo panse, avek le soutien de la communauté internationale, enn, bizin ena sa cessez-le-feu, bizin ki tou le parti konserne antam le diskision, e mo panse bann pei kouma Lezip, hein, ki enn powerhouse dan larezion, e bann pei mond arab, hein, zot ena enn rol inportan. Me le soutien bizin vini de pei ki non selman zot bann manm o sein de Konsey Sekirite de Nasion Zini, me bann pei ki azordi, Lind, bann emerging, bann ki pe, pei kouma Lind, Liran, pei, wi. E Liran osi. Bon, il est vrai, la, le nouvo sef deta de Liran, li mwin agresif ki lezot. Mwa, mo panse, Lamerik, e mo espere ki Kamala Harris, hein, vinn la nouvel prezidan Zetazini, mo ena le santiman ki sa lager la bizin arete. Ke se swa laba, ke se swa le problem ant la Russie, la Russie e, parski li mem dir ki li pa dakor pou anbargo lor sa, vwala, li dir, li va la, ou kone, me selman lakominote internasional. Bizin fer presion. Bizin fer presion, bizin, ena mil manier ou kapav met presion lor lor Izrael. Il est vrai, bann Britanik dir ki zot pou dekes bann zarm pou vini, me li bon zot pran latitid kouma zot pe fer li, kouma dir, ankor dout. Lamerik osi bizin azir parey. Parski fode pa, le problem azordi, se ki si ou ena enn eklatman deza, seki pe arive, li repandi dan tout larezion. Deza, wi, ena, non, sa pou evite sa. Si Liban rant ladan, deza li rant ladan, me si moyen, sa fer la vinn dan enn gran lesel. E ena sansibilite, me malerezman, Izrael persiste e signe. Li bizin fer. Parski li panse, parski, get bien, get bien, boukou de personn an Izrael pe dir zot bizin ena lape. E pou li bon, tout dimoun. Parski zot pe koumans met presion, me lapresion la, li bizin vinn de seki fourni zarm a Izrael. Vwala. E enn ti kestion ki mo pou bizin poz ou, mo kone ki mo abitie poz li, hein, mo pa pou kontigne zafer etranzer. Nou ena enn lakor avek le gouvernman indien an se ki konsern Agalega. Wi. Bann lapres indienn, o depar mem, se zot ki koumans dir ki pou ena bann instalasion militer ou paramiliter dan Agalega. E ena enn kloz selman dan lakor la, ou konn bien ki mwa, mo tande, mo osi, ki ena enn konfidansialite ki pa gagn drwa. E mo poz bann dimoun dan lotorite indienn, pa gran nivo, mo poz sertin dimoun. Dir mwa, me sa kloz la, se gouvernman Moris ki bizin deside, pa Lind. Eski ena enn probabilite ki zot pe pans lor la e ke demin zot ariv o pouvwar, zot pou reget sa lakor la e san ki ena ki problem ek Lind, me selman nou pa kapav perdi nou souvrennte non pli. Vwala mo pozision. Ou ena rezon pou dir, nou souvrennte li sakrosant. Sa li sakre, la. Sakre, hein. Me an mem tan osi, nou bizin konpran ki Losean Indien, right, se the front garden de tou bann pei ki la e osi de Lind. E isi dan Lasinn. Hein. Parski avek sa One Belt, One Road, nou bizin atansion. E Lind ena enn lakor osi avek bann AUKUS, Lostrali, Lamerik avek UK. Right? E apre, ena Zapon, Nouvel-Zeland osi ki la, ki fer parti de sa. E pa bliye ki Lind ena enn, seki nou apel enn lakor avek Lezetazini. Ok? E sa, Lind, pou Lind e pou lepei de larezion, sa zeopolitik la li tre inportan. Lind lor Agalega, nou finn ena diskision avek le minis de zafer etranzer indien, Pandit Sina, right? Finn ena enn klarite e enn solidarite an term ki Lind so prezans lor Agalega, pena okenn problem. Konpran bien, me selman nou dir, fode pa, it has to be, an langaz diplomatik, se enn place, not a base. Right? Bon, lerla nou bann abitan, bann Morisien. Me nou ena enn problem, aparaman. Zot ena bann drwa de sitwayennte a 100%. Kouma ti ena bann Chagossien ti ena lepok. Zot ena zot drwa pou al lekol, gagn tou bann benefis ki ena. Sir plas. Sir plas, ok. E si bizin vinn Moris. Travay, pou vinn Moris, zot ena zot drwa. E ena parlmanter osi ki ena laba. Wi. Me nou bizin konpran seki apel sa, taler la, mo apresie isi non reglemante e ilegal. Ou ena enn sitiasion zeostratezik, zeopolitik, right, dan enn pozision, ok, stratezik, ki ou pa kapav fer fi de sa. E nou ena enn relasion extrememan privilezie avek Lind. Me tout en disant cela, lakse a linformasion, li enn privilez, li pa selman enn privilez, li enn drwa, ena obligasion la. Si ena bann kloz de konfidansialite ki nou bizin respekte, me nou bizin, parski pou nou, lintegrite teritorial, li sakrosant. Mo kapav donn tretman diferansie spesial pou bann blind. Wi, ena Lasinn osi. Wi, ena bann relasion tre privilezie. Du fait du sens de régional. Me selman, nou bizin konpran bien. Au-delà de ce qu'on appelle Straits of Malacca, laba, Lasinn, nou ena inpe plis de priorite. Sa, se front garden. E la, Lind, ok, donk, mo pa dir, wi, ena sertin bann tretman diferansie spesial. Avek sa politik de staggered. Sorry, mo poz la, eski selon le Parti Travayis, e biensir so alie, le MMM e Nouvo Demokrat, eski pena, ena ou pena, selon zot informasion, bann instalasion militer ou paramiliter lor Agalega? Selon bann informasion. Mo pena, azorda, mo pa dir. Non, azorda, pena enn prezans militer oubien paramiliter, non, sa. Me si demin enn sitiasion kot nou kapav fasilit latas de Lind dan sa politik zeostratezik, ok, pou lape, lasekirite, normal. Get par exanp, nou pe diskit an Lamerik. Right? E non, nou pe diskit avek la Grande-Bretagne, lor prezans amerikin. Lor Diego Chagos. Ki nou lintere? Nou lintegrite teritorial. E la, mo bizin dir Liz Truss, ti premie minis britanik pou kelke tan, mo bizin dir ki li ti ena lavolonte politik. E la, bann diskision ki ale, nou pa kone kot sa inn arive avek le nouvo gouvernman britanik, parski bizin ena lapermanans. Irrespektiv gouvernman di zour, bizin ena lapermanans de diskision, parski lobzektif prinsipal, se lintegrite teritorial. E azordi, la kominote internasional, atraver International Court of Justice e Lasanble de Nasions Unis, finn ruling ki nou gagn avek ICJ, e Lasanble de Nasions Unis vote masivman lor lintegrite teritorial de Moris konsernan le Chagos. Me nou, nou pa pe dir ki nou fer Amerikin ale. Bizin konpran sa bien. Donk, ou dir, ou lager, se nou gagn nou drwa de proprieter, si mo kapav servi. Si aster, mintnan, si ena bann sertin fasilite nou pe donn bann Indien, la, lapis inn ralonze. Wi. Nou kapav debark. Me nou ena bann se la. Non, atann enn ti moman, sa mo pou le kone. Mo pou le kone, si mo pe donn ou drwa pou servi mo bann fasilite. Mo le kone ki mo pe gagne ladan. E sa, se enn mo le kone la, a se zour, lor la, ena lopasite. Ki, eski ena enn rant, eski ena enn loan ar bann to preferansiel, eski ena enn eleman de grant ki pe done? Tou sa la bizin diskite. Se pa petrol dan sa, alor, ki pa petrol la pou tou sa. Pou nou. Tou sa la, li inportan. Mo, si nou demann enn kloz de konfidansialite, me non, lor, non, gard sa. Nou, nou ti dan gouvernman, nou ti sign enn akor avek Lasinn lor Dil Soley. Alor, bizin, ti ena enn kloz de konfidansialite. Kone pa? Non, me li pa enn kloz de konfidansialite. Non, li pa enn kloz de konfidansialite ki pou pe met a peril lintere de Moris. Non, mo pa pe dir sa. Alor, mo bizin get sa. Mo finn donn enn lakor. Biensir, bizin ena disclosure. Kot li mandatory, biensir. Ase. Si mo finn vann mo teritwar, se ot soz. Sa, se enn lot zafer. Me si ena enn kloz de konfidansialite, mo sekirite. Ale, ale, ale. Wi, wi. Parski mo pa pou fer deba. Non, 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 mo pa pou fer deba. Mo pa pou fer deba. Non, mo pa kapav la. Seki mo pou dir ou, si demin, la sitiasion zeopolitik, la sitiasion militaro-politik dan set parti di mond, sirtou sa basin di sid-wes de losean Indien, lerla, li koul desours ki Lind, depan li ena enn prezans la, li kapav fer prezans la vinn inpe pli miskle, inpe pli pou li defann, et cetera. Dakor. Me zis dan enn sitiasion parey, me pa ninport kan li instal enn bann zafer militer sir Amerika, la, mintnan la, fode ki li justify, fode ena enn, me sa tou, fode ena enn. Ou kone, azordi, avek teknolozi. Non, mo pe dir ou seki mo panse. Non, ou ena parfetman rezon, nou te... Nou pa kapav perdi nou. Non. Ou le, sa ki taler la, mo apel sa enn place, not a peace. Hein? Enn zargon diplomatik, me ena tou so sibstans. Hein? Kouma dir, mo kapav donn tretman preferansiel, right? Wi, ena, pa make no mistake about that. Me, si nou pe konverti sa enn baz, sa nou dir, bon, lepep, fode pa fer erer la. Me si mo pe donn demin, ena enn tansion dan larezion. Non, sa mo konpran ou la. Alor, la, pou lemoman, pena. Parski ti ena enn kamarad, enn zour, mo trouv Jean-Claude Rocard ti lor televizion, letan ena problem dan Irak, hein? Mo trouv Jean-Claude, li dir, "Nous sommes en état de guerre." Bon, sa pa pou dir, pa dir sa. Parski, non, non, parski pe sorti dan nou teritwar. Depandan la sitiasion, depandan la gravite la menas lor sekirite dan set parti di mond, dan se ka la, ki li ena enn prezans militer ponktiel, me li pa enn baz militer, kontrerman a Diego. Se sa ki mo... Wi, wi, wi. Li kler, la? Kler. Me selman, nou kapav pa akord fasilite. Si demin, pou sekirite and defense, make no mistake, hein. Non, mo dakor, me kan ena li, sa, me pa now. Se sa pou fer la diferans ant... E pa, personn pa vinn invant enn zafer fos pou zistifie. Sispansion la, li ti minis zafer etranzer. Li ti tre bien, hein, li ti minis zafer etranzer. Li dir mwa, "India has no problem to disclose." Bon, eski... Epi mo osi mo tann sa. Eski want to be diplomatic? Mo tann sa, wi. Me sa lepok la, mwa, mo ti demande, mo ti dir, me pou dir, demin nou pou dan pouvwar, nou kone. Se pa ki ena kiksoz ki fer, ok? Donk, à l'encontre de l'intérêt de la nation mauricienne. Yes, mo krwar, pa kone ki ler ete la, mo pa kone, mo dir ki ete ler, e, ah, 18h36, anfin, nou pe koz koze. Bien sûr. Apre, koze normal. Pou termine mintnan, piske nou finn fer sa lemision la, enn tipe kouma enn klib di vandredi, nou pa fer ni kestion-repons, nou... Non, koumsa, lekout de ou, enn zournalis sevrone. Non, non, nou fer, hein, parski nou koze, e nou partaz, ena letan ankor, e nou ena ankor bann zour pou nou bien invite. E pou termine, ki ou ti pou dir a la popilasion ki pe ekout nou e ki pou li pou lor podcast, donk li pou available for boukou dimoun. Dimoun dir ki tou bann parti politik, zot parey, kan zot dan lopozision, zot ena enn langaz, e kan zot dan pouvwar, zot ena enn lot langaz. Ena bann dimoun, e sa, mo pa dakor ar sa mwa, hein, me selman sa, li fer leze de bann lezot e li kapav kree problem. E dan sertin pei, le fasism, li ne, nou konn sa bien, se gras kan dimoun li gagn parey, me finalman, bann extremis, ou dakor. Donk, ki ou ti pou reponn a sa bann dimoun la, ki pou vinn dir ou, me ou pe dir lot la, me demin kan ou al o pouvwar, ou pou fer lekontrer de seki ou dir, ou an parti lekontrer de seki ou dir. Pa koz promes, hein, mo pe koz le konsep zeneral. Wi, la première chose, mo apartenir enn parti. Le Parti Travayis ena bann valer travayis. E valer travayis repoz lor seki nou apel lazistis sosial. E lazistis sosial, li pa kapav zis enn soundbite. Lazistis sosial repoz lor devlopman ekonomik. Kree gato la. Bizin kree sa rises. Apre partaze. Pou sakenn, par exanp, dan bidze, nou gouvernman dir li pou Diminie bidze defisiter, ki 80, odela de 80 poursan, fer li vinn 74 poursan. Malerezman, li pa'nn fer li. E kan li pa'nn atenn so obzektif, sa kout la, sa finn ena enn ogmantasion de la det de plis ki 22 miliar. Parski 74, vwala, 70. 22 miliar. E sa, se biro statistik ki pe fer sa. Nou bizin enn politik de verite. Li inportan. Nou bizin inkilke bann valer ki sorti depi nou rasinn. Ou kone nou enn pei de pepleman. Wi, nou sorti dan diferan tolerans. E bann gran valer, valer de sakrifis. Ah, wi, e nou bizin enn lespri dantred, de solidarite. Zordi, sa problem la, hein? Lontan, nou kone seki nou apel Good Neighbourly Watch. Kan dan lafami, vwazin, ou fer enn ti erer, zot pou vini an fami. Wi, be sa terib, sa. Zordi, sa bann valer sinp, valer sinp, inn disparet. Lontan, ou rapel, kan ena bann gro problem, mem alinteryer fami, wi, bann la reini. Wi. E ou pa kapav fer erer, non, hein? Wi. Sinon, tou dimoun boykot. Ou rapel sa, bann sa, lespri dantred, de solidarite, de fraternite. Enn gran pei sa, pou mwa, Moris, enn gran pei, a great little country. E azordi, avek Leta Osean, li pe vinn a great, great country. Mo le dir bann zenes osi, nou pe vinn enn pei ki popilasion pe regresi. Bien, nou bizin ogmant lafami. Donk, ou pe dir, ou, ki 10 an apre le regn de MSM, ou Lalians pe fini avek sa vizion la e ki zot pou fer tou pou realiz seki ou pe dir la? Bon, nou vizion, se san demagozi, san nanye. Linite dan lasinplisite e dan laproximite. Viv and let live and let live. Me lor bann valer ansestral ki nou gagne kouma, ki nou gagne, ki sa sorti lwin, parski nou finn fer sakrifis. Nou finn fer sakrifis. Zot blan. Wi, sakenn, tou. Zot tou. Alor, se enn gran pei sa. Mwa, mo le ki nou vinn bann bon patriot, nou krwar dan nou pei, nou travay dir, e nou investi. Et l'exemple viendra d'en haut. E nou investi dan ledikasion. Ok? Pou enn devlopman dirab. Mersi. Allez, merci beaucoup. Merci. Et c'était beaucoup plus Merci beaucoup. Un chat en live avec Arvin Boolell. E nou pou sey gard sa stil la, olie ki nou fer enn interview kestion-repons, enn antretien kot mwa mo vinn enn kestioner e mo invite li bizin reponn, nou sey fer enn lot stil kot nou koze, kouma dir, dan enn salon, nou bien asize, enn ler nou bliye twa nou dan, devan, se mie koumsa, e nou pou sey fer li vandredi prosin egalman, e pou linstan, mo dir zot, pa bliye, dimans, ant 13 heures et 15 heures, 1 er lapremidi ziska 3 er lapremidi, er de Maurice, e ou asiste li ek diaspora Langleter, et cetera, et cetera. E nou pou donn ou inikman ou tousel ki pou ena laparol, setadir ou koze, nou tande. Ok? Li, ou telefone e ou koze, e nou espere ki tou nou bann problem teknik inn rezoud. Nou inpe, nou fran, kan ena problem, nou dir, hein, parski nou pa pran kasiet, nou pa pou fer kouma sertin dimoun dir, semenn la kase, me kan li zwenn ek minis la, dir, ah, tchaba, semenn la bon. Me sa, nou pa fer sa, hein. Nou gagn enn problem, nou prezant leskiz a nou bann ki swiv nou, ki dimans dernie, nou pa'nn kapav fer lemision pou enn rezon teknik, nou pa'nn kapav, enn zafer inn kase, e zordi, nou gagn enn, nou reorganiz nou, nou ena enn bon rezi isi e an Frans. Nou salie Jacques ki larezi a Londres, e nou donn randevou dimans. E an atandan, donk, ben, mo pa kone, football pe al koumanse zordi, football angle. Alor, me bon kouraz a bann fans de Liverpool e de Manchester United. Oh, bonne continuation donc sur mauradio.com. Ena de la très belle musique choisie par notre grand frère Jacques. Merci et bye bye. Merci. Merci bien, papa. Ti bann twalet la.